kali ini, di video kali ini saya akan berbagi tutorial kod lagu dari lagunya Elvis Presley yang berjudul Can't Help Falling in Love. Di sini nanti ada 3 bagian, mudah juga kodnya. Tapi sebelum masuk ke tutorialnya, jangan lupa untuk klik like dan subscribe untuk membantu channel ini. Sekarang kita langsung masuk ke tutorialnya. Di lagunya Elvis Presley ini, jadi ada 3 bagian, intro, verse, terus chorus. Sekarang kita langsung masuk ke bagian yang intronya aja. Untuk chord bagian yang intro, kita mulai dari C, G, A minor, C, G. Jadi ada berapa chord? Coba kita hitung dulu. 1, 2, 3, 4, 5. Nah, untuk chord intronya ada 5 bagian, ada 5 chord maksudnya, 5 chord. Nanti saya akan cantumkan di sini chordnya. Itu untuk chord intronya. Terus langsung masuk ke lirik atau verse. Wise men see. Yang first atau pas waktu di liriknya, kita mulai dari C, E minor, A minor, terus ke F, C, G, ke F lagi, ke G, A minor, F, C, G, C. Itu Wise men see. Itu jadi waktu di C yang dipetik adalah senar 5, 3, 2, 1, 5, 3, 2, 1, 2, 3, 5, 3, 2, 1, 2, 3. Terus pindah ke E minor. E minor dilepas juga bisa, boleh. Jadi yang petik di E minor adalah senar 6, 3, 2, 1, 2, 3. 6, 3, 2, 1, 2, 3. Terus ke A minor. Di A minor 5, 3, 2, 1, 2, 3. 5, 3, 2, 1, 2, 3. F 5, 4, 3, 2, 1, 2, 3, 4, 3, 2, 1, 2, 3, terus ke C, 5, 3, 2, 1, 2, 3, sama, jadi petikan bawahnya 3, 2, 1, 2, 3, cuma yang berbeda nanti di senar atasnya aja. Kalau di C di senar 5, di E di senar 6, di A minor di senar 5, di F di senar 4, C senar 5, G di senar 6. Itu untuk petikan senar-senar atasnya. Untuk petikan senar bawahnya sama, 3, 2, 1, 2, 3. Itu untuk petikan dari chord yang first. Sekarang kita langsung ke chord yang chorusnya. Na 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 na. Dari E minor atau dilepas saja, dilepas gak apa-apa. Jadi yang berikut adalah senar 6, 3, 2, 1, 2, 3. Na, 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 na. Terus di B7 senar 5 di fret 2, senar 4 di fret 1, senar 3 di fret
2, senar 1 di fret 2. Pendidikannya. Sama, cuma yang atasnya ada pedik senar 5. Baik lagi ke E lagi. B7 lagi. E lagi. B7 lagi. Jadi diulang sekitar 3 kali. Terus ke E. Terus ke A7. D minor. G. Di A7 nanti yang dipetik ada senar 5, 3, 2, 1, 2, 3. D minor 4, 3, 2, 1, 2, 3. Terus ke G 6, 3, 2, 1, 2, 3. Itu untuk chord bagian chorusnya. Kita contohkan. La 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 la. Lagi ke chord yang first. Itu untuk semua chord dari lagunya Elvis Presley yang berjudul Can't Help Falling in Love. Sekian dari saya, jika video ini membantu jangan lupa untuk klik like dan subscribe untuk membantu channel ini. Sampai jumpa di video selanjutnya.